Lungdamna Lai Siangtho, Marka lian 5, a neu 21 pan 43 ciang. Jesu in gunkuang tawh a galkah kik ciangin mihon tampite a kimah a kikaikhawm uh hi. Tuipi gei-ah a om laitakin Jairus min nei kikhopna inn makaite khat tua lai-ah hong pai a, amah in Jesu a muh ciangin a khephungah bokin, "Ka tanu neu si dekdek hi. Hong pai inla ama tungah na khut nga in, tua hileh amah dam kik dinga a nungta ding hi," ci-in a thum phapha hi. Tua ahih manin Jesu in amah a zui hi. Tua ciangin mihonpi in zong ama nungzui uh a, a nehcip uh hi. Tua laitakin kum 12 sung tawntung siluang natna a vei numei khat a om hi. Siavuante in amah a bawl sungin gim mahmah a, a neihsa teng bei-in noptuam tuan loin a gim semsem hi. Amah in Jesu thu a zak ciangin a nunglam panin mihonte lakah lut a, a puantualpi a lawng hi. Bang hang hiam cihleh tua nu in, "A puan lawng kha peuh leng ka dam ding hi," ci-in a ngaihsun hi. A puantualpi a lawn khak khit phetin thakhatin a siluang kang pah a, a natna dam pah hi ci-in a pum tung panin a kiphawk hi. Jesu in ama tung pan vangliatna a paikhiat thei pah a, mihonpi lamah amah kihei-in, "Kua in ka puante hong lawng ahi hiam?" a ci hi. A nungzuite in ama kiangah, "Mi tampi in hong nehcip mu napi-in, kua in hong lawng ahi hiam ci-in bangci gen theih na hi hiam?" a ci uh hi. Jesu in kua in lawng cih a muh nadingin a kimkot a en hi. Ahi zongin numeinu in ama tunga thupiang thei ahih manin lau a lingkawmin hong pai a, Jesu mai-ah boksuk a thupiang khempeuh mantakin a gen hi. Jesu in tua nu kiangah, "Ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi. Lungnuam takin pai inla, na natna pan damna ngah ta in," a ci hi. Jesu in tua bangin thu a gen laitakin tua makaipa inn panin mite hong pai-in, "Na tanu si ta hi. Bang hangin siapa gimsak lai ding na hi hiam?" a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amau thugente thudon loin, "Lau kei inla um peuh in," ci-in kikhopna inn makaipa kiangah a gen hi. Amah in Peter, James le James sanggampa John-te sim loh midang kuamah kizuisak lo hi. Kikhopna inn makaipa inn a tun uh ciangin mite nakpi-in kap a, a thum Jesu in a mu hi. Inn sungah a lut ciangin, "Bang hangin hih bangin kapin thum na hi uh hiam? Naupangno a si hi lo hi, a ihmu ahi hi," a ci hi. Tua ciangin amaute in amah a nuihsan uh hi. Amah in amaute a pusuahsak khit ciangin numeino omna ah numeino nu le a pa le a tonpih a nungzuite a lutpih hi. Tua numeino a khut in len a, "Talitha kum," a ci hi. A khiatna in, "Numeino aw, tho in," a cihnopna ahi hi. Thakhatin numeino tho pah a, lam a pai hi. Amah kum 12 a pha hi. Amaute in hih thu lamdang a sa mahmah uh hi. Tua thu kuamah in a theih loh nadingin Jesu in amaute khauhtakin thu pia a, numeino nek ding bang khatpeuh a piak nadingun thu a pia hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.